Бу уопсайынан биһи сахалар киэнэ туохпут, оһуорбут, ойуубут барыта оҥоруонан, тимиринэн былыргы өбүгэлэрбит киэнэ. Ону биһи үйэтитиэхпитин наада, лаһалыахпытын наада. Но гынан баран биһиэхэҕэ көстөрө үрдээх уустук. Ону дэһитини бу манна туохха тимиринэн этиһээкэй оҥороллор эбиккэ гынан былыргы оригиналыгар олох тиийбэт гына оҥороллор. Уонна ол биһиэхэҕэ установка дигин да хоһуон олоҕуллубут олох хаттарбат. Онно оттон төһө кыалларына сахалыы буолла да сахалыы тимир бүлтэгирдэри иҥини була сатыахха наада, оҥотторо сатыахха наада, ону онон киэргэтиэххэ наада. Холобура, вышивканы кытта ол тимири хатаан киллэрбэккин, дьүөрэлээбэккин. Вышивканы, вышивка буолла да вышивканан сабынан барар. Онтон оҥоруо буолла да тимири кытта барар. Ити ол сэминээргэ инньэ диэннэр эппиттэрэ. Онон чэ, төһө кыалларынан оҕону бу сахалыы туохтааһыҥҥа элбэхтик үлэлиэхэйин, кырдьаҕастыын эдэрдиин диэн алгыбын дуу этэбин. Онно дьэ бары будда ханна да буолларбыт көрүстэрбит эрэ сүбэлэһэ, амалаһа кырдьаҕас эдэртэн, эдэр кырдьаҕастан бастан уоппуттара бастааһа илдьэхэйин. Мария Прокопьевна диибин иһиттибит. Аны техниктарга Андрей Андреевичка тылы биэрэбит. Манна табасынан туран бу Бүтэйдээх оскуолатыгар эдэр кэллэктиип, эдэр салайааччылаах дьоннор саҥа билиҥҥи кэм саҥа көрдөбүллэригэр саҥа суоллары көрдүүллэрин саҕалааһыннара далааһыннаахтарын бэлиэтиэхпитин наада. Дьэ, кинилэр талбыт суоллара хайдах түмүктээх буоларын бириэмэ көрдөрүөҕэ. Ол гынан баран биһи бэйэбит бу дьоннор саҕалааһыннара таба буоллар, таба суоллары талан сөптөөх түмүктэргэ тириэртэр диэн баҕаран баҕабытын этэн тураммыт бу айан бэйэбит санааларбытын иһитиннэриэтибит. Манна Мэҥэ Хаҥалас үрдүгэр техническэй куруһуоктар диэн ааспыт үлэлээбэтэхтэрин киһи. Иитиилээх саҕалааннар баар этилэрэ да, ол саҕалааһыннар бүтэн-хостон бүтэн иһэр этилэрэ. Ол курдук сөптөөх элбэх оҕону хабан элбэх оскуолаҕа үлэлиир кружоктар билигин урукку түөрт оскуолаҕа билигин саҥарсыы дэтэриннэр үлэлээн эрэллэр эбит. Ол курдук биһиэхэ хаамай оннук үлэлээбит дьонунан түөрт, биэс, алта улааппыта сыл үлэлээбит дьоннор эрэ бааллар. Оннуттан ити станциялар үксүлэрин эттэххэ саҥа эдэстэриннэ биир-икки сыл үлэлээбит саҕалаабыт. Манна бары санааларын эппит дьоннор ыарахаттарынан ааҕаллар үп-харчы буоҕун, ол үп-харчы суох буолан матырыйаал кыайан көстүбэт. Оройуон үөрэххэ салалтата ааспыт сылга уонна икки сыллааҕыта ити стаж юных техников диэни тэрийбитэ хайҕаллаах. Ол гынан баран биһиги ити бааза тэрийиитин условно холобур үс суол кэрчиккэ араарар буоллахпытына бастакы сылбытыгар биһиги дьиэ-уот тэриннибит. Икки сылбытыгар оборудование, ол курдук станоктары туттар сир, станок, верстак булаттаатыбыт. Онтон үһүс этаппытыгар дьэ бүттэ ыарахан кэмҥэ кэлэммит матырыйаал булуутугар талыытыгар үптэн-харчыттан иҥиннибит. Онон ити биһиги этиэх буолбуппутун биһиги коллегабыт Руслан Иванович биир ыарахана таба бары өйдөөбүт үп-харчы көрдүүтүн биһиги туруорсуохайын диэн эмиэ этээри гыммыппыт. Биллэн турар, куруук босхо биэрэ тураллара кыаллыбата буолуо. Онон холобур биһиги бу бастакы атахпытыгар туруубутугар саатар үп-харчы көрдөһүүтүн көмөлөөн бары туруорсуохайын диэн этэбин. Аны мааҕын Бастакы даҕаны этиилэргэ баар этэ. Бу уоппускабыт биһиэнэ кылгас, ый курдук сорохтор ити ый дииллэр. Хамнаах олох билиҥҥинэн үлэтэ суох сылдьыы биһиги биһиэхэ баар. Онон бу маны суох оҥорор инниттэн холобур бэс ыйыгар биһиги кружокпут хайысхатынан үп-харчы да булар сыалтан үлэ тэрийэн ыытары боруобалаан көрүөхэйин диэн этии баар. Бу бэс ыйыгар бу үөрэх дьылын биһиэхэ бу куруһуок үлэһиттэригэр бэс ыйыгар үлэлиирбитигэр хамнас төлөөн туран үлэлэтэр оҕо тоҕо киһиттэн отпуска ыыталларыгар этиэххэ. Үсүһүнэн бу саҥа тэриллэн эрэр оскуолаларга саҥа тэриллэн эрэр кружок үлэтэ бары билэ сылдьабыт уратыта уруоктан букатын улахан. Дьэ учуота спецификата диэн ааттанара буолуо. Биһиэхэ хайаан даҕаны кэлэн оҕо дьарыктаныахтаах диэн буолбатах. Онон холобур, үлэлиэн баҕарар киһи бу оҕолору бэйэтэ биирдиилээн кэпсэтэн, кылаас салайааччыларын кытта дьарыктаһан, уопсай оскуола салалтатын кытта холобур урукку өттүгэр эбитэ буоллар, билигин да баҕар буолуо. Хамнаспытын иһин быһарга тиийиэхтэрин сөп, куттал киһи баар. Манна даҕаны ити иһиттэхпитинэ ыарахаттар бааллар эбит. Талбыт курдук хас куруһуок аайы ол уонну уон биэсти оҕо арааһа кыайан хабыллыбата бу. Онон биһиги ити үһүс этиибитигэр бу билиҥҥи кэмҥэ, тэриллии кэмигэр итинник уратыларбытын учуоттаан тураннар наһаа толоруннук группалары көрдөөбөттөрүгэр биһи этиэхпит салалтаҕа бэлиэтэннэ. Төрдүһүнэн бу уопуппут биһиэнэ кыра аҕай кыра кылгас кэм үлэлээбит дьоммут ол гынан баран ити түөрт-биэс үлэлээбит дьоннорбут этэллэринэн кружокка кыра аастарыттан кыра кылаастартан хабар ордук эбит диэн биһиги бэлиэтиибит атын туох да сиэксилэрин туох да дииллэрин биһиги билбэппин онон тоҕо биһиги бэйэбит бэйэбит өттүбүтүттэн кэллэктиипкэ ситиилэри баҕарабыт ити үлэ атаҕар турарыгар кружковой атаҕар турарыгар биһиэхэ бу инники хаҕалааччылар буолаллар онон дьэ биһигини куруук маннык кэнэҕэс өттүгэр опыттарын аҕаланнар үөрэтэллэригэр үөрэтэллэригэр баҕарабын. Аны фольклордар секциялар. Баты диэн иһэбин кумааҕыга. Биһи секциябытыгар уонча туохтунары тахса быыра буолар дьарыктанныбыт. Онно бүгүн биһиги Балтика автоскуолаттан кэпсии кэлиэхтээх дьоннорбут хомойуох кыайан хатаан кэлбэтэхтэрэ. Ол иһин бэсиэдэлэһии, уопут атастаһыы быһыытынан бэйэбит секциябыт үлэтин ыыттыбыт. Онно биһиги Табаҕа орто оскуолатыгар үлэлиир Жиркова Агния Спиридоновна диэн 74 сыллаахтан хомус хомуһунан дьарыктаммыт энтузиаст киһи бэйэтин муспут баай уопутун кэпсээтэ. Наһаа үчүгэй. Кини бэйэтэ Табаҕа музей бар, ол музейга эмиэ үлэлиир уонна оҕо тэрилтэтин организатора диэн. Үлэлээх. Онон кини ол музейга муспут хомус туһунан араас материаллары Омуктар хомустара бу Саха сирин уустарын хомуһун игинэн барытын илдьэ кэлбитин тардан хайда дьүрүһүйэри кытта көрдөттөөтө уонна хаартыска игин боҕону баай материалын барытын көрдөрдө. Уонна Маттаттан сылдьан Никитина Ульяна Афанасьевна бэйэтин икки сыллаах сылтан тахсыбыт үлэтин кэпсээтэ. Уонна Сосин Алексей Данилович диэн ити Майдааҕы оҕо киинин үлэһитэ Кэпсээн иһэммит ситэ кэлбит эрбитэхпит. Кини бэйэтин үлэтигэр наар литературнай кружоктаах уонна эдэр корреспонденнар диэн. Онон кини фольклорга хайдах матырыйаалы хомуйары бу Мэҥэттэн тахсыбыт олоҥхоһуттар, суруйааччылар тустарынан үчүгэй кэпсээни оҥордо. Биһиги инник бары кэптэн бараммыт бэйэбит маннык ыарахаттарыгар диэҥҥэ туһуохха сөптөөҕүн билэр дьоннор баар буоллахтарын ону көмө биэрэллэр. Уонна бу элбэх методичка методичка анаадыйаллар эбит туох эмит легендарга иҥнэргэ. Уонна онтон ити инник ити ыарахаттар наадыйар туохтара барыта эмиэ иистэнньэннэр хоро хоруоҥка наадыйар буоллахтарына фольклористар или ол национальнай культураны ыытааччылар материалларын чааска РДК-ҕа оройуоннааҕы культура дьиэтигэр Майаҕа прикладной искусство хайысхатынан үлэлиир дьоннорго семинар ыыталлар культура дела. Онно Кудай Бахсыттан представитель тахсар үһү. Аҕыйах ол эһиги наадыйар холуокаларбытын илдьэ кэлиэхтэрэ үһү ону тиксибит ылар, тиксибэтэх ылбатах аҕыйах диэтилэр. Ону наһаа элбэх барыктар хатан да хаппаттар ким кэлбит ылар курдук эттилэр. Уонна Чурапчы оройуонун иистэнньэҥнэрин быыстапката кытта кэлэр үһү, маастардар кэлэллэр үһү, онно бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөн хайаан кэпсииллэр. Уонна Аммосова диэн маастар, норуот маастара эмиэ тахсар. Онно атыы уонна выставка буолар үһү. Онно кинилэр культуралар бу миигин туох оҥорбуттар. Илдьит этээччи диэн. ЮНЕСКО кэнэ биһи буоллаана ол выставка иннинэ олоро оройуоҥҥа выставка оҥоруохталаах. Прикладной выставка. Ол ол иннинэ холоро. Мат мат ый Выставкабыт февральга буолуохтаах этэ. Ону биирдиилээн оскуолалартан биирдии үчүгэй диэн диэн такайан. Ону үчүгэй үлэлэрэ. Күннэри үлэлэр буолбут, аны улууска киллэрэн бастаан ырыаны киллэрэр, онтон ырыаттан республикаҕа киллэрэллэр, онно киллэрэн көрөллөр эбит. Комиссияны ааҕыахтаах. Оччоҕуна биирдэ выставка продажа кыттар. Кыттар браво Ону үлэлэтигин онус январьга бүтүрдүм. Эйиэхэ мин буолуо. Ол аата икки эрэ икки эрэ курдук. Норуот маастара. Все, блин, прикладной Константин Прокопьевич. Художественно прикольно. Духтатыбыт уосайа тоҕус киһи буолар кырыттыбыт. Мана Аполлон Егорович баран сылдьыбыт кабинетин. Мана тугу туотун уосайа алта школа. Деген хара чүйгө олоручай уонна Майа дом пионеров. Аамана бу Аполлон Егорович тугун иһиттик, усуну кини хайдах бэйэтэ оҥоро кэпсиирин, туора технологиятын батын кэпсээбитэ. Ол таһынан бу биир ыарахата туохтар боппуруостарын отон бу икки бэрээдэгин ыйыталлара диэн бу туһуора атыылааһын олоро онно хайдах төлүүгэ тиийин кинилэр эмиэ холобура хас төһөҕө төһө сумма атыылыыр кинилэр Онно ти ханна барыта бу ыарахатарбыт курдук туох чааһа материал чааһа туора хайдах туохтуубутуй тобулабыт чиэни Ону бэйэбит эмиэ маннык сүбэлэһэн көрөн бараммыт наар бу этэргэ дылы бастакы тугун кэппиттэрин основатын көмөлөһөллөр буолаллар. Материалы ол дальше бэйэлэрэ да оҥоро холура булуохтарын сөп диэн. Атын школалар бүтүннэр. Олор билигин манна кэллиит, дьиэхэ баран бурдук хаттара бурдук хаттара. Только өссө өссө үчүгэй буолуо этэ, если централизованно атын оройуоннарынан. Именно декоративный предложение. Билэн дьоннор туох этиилэрдээххитий, баҕар туох баҕарыылардааххытый, баҕа санаалар бааллар да? Саана бу Югорта Югэтти күннэригэр эдэр техниктар диэҥҥэ республикатааҕы семинар ыытар. Онно бу Мэҥэ оройуонуттан бу эйэҕэ үлэлиирдэр элбэх станция бар. Онтон представителя баҕар тиийэн семинар кыһын Түйбалта Югэтти сыыһа Буйга Сылаҥҥа буолар. Ону булана бухгалтериябыт билиммэт, сурук суох буоллаҕына ким да хаалбат. Аны биһиги диэбит тохтуттан уонна Төҥүлүттэн как раз станциялаах биһиттэн өтөхпөтө диэбит. Атын за свой счет деген аасаҕа. Республика ойуоллара буолла биһиги Бэйэлэрин киэннэрэ холобура туох диэн аҕыс оҕоттон итэҕэһэ суох буолуохтаах диэн биир группаҕа диэн сөп. Ол аата 18 чаастаах киһи үс группанан былаадыбыт да. Үс группанан неделяҕа үстүү оҕону аҕалар, оччоҕуна 24 иҥин оҕо, ол аата биир группатыгар аҕыстыы оҕо буолан сөп диэн. Аны онну былааны аны миэллэрин хайыахын сөп, арааттыахын сөп, туохуттан помещениеҕыттан, ону бэйэн бириэмэҕиттэн көрөҥҥүн. Помещение кыра буоллаҕына сааны подстанция суругунан, тугунан предписаниетынан киирдэрдэ, тугунан киирдэрдэ, онтон өссө аҕыйах оҕону эмиэ кружокка аҕыйах оҕону дьарыктыахха сөп диэн. Ити наполняемость Аны ити аттестация туһунан этилиннэ. Аттестация барыахтаах. Ити пиэплэһиттэр барылара бараллар быйыл быйыл дьылы Сөп, мин просто не диэну, эти атыыны эмиэ сөпкө эттилэр, биһи атыыны былаана, атыыны все не только оҕолор эрэ киэннэр буолбакка преподавателлэр, учууталлар киэннэр эмиэ оҥоруохха сөппүт да. Оччоҕо ыйытыы баара. Ити сыана быһыыта диэн баар. Итиннэ холобура оппуту эми туталлары Биттэр ону бэлиэтинэргэ получу буолута. 17 чыгылаҕа 17 ноября 17 ноября история краеведения тематыгар буолар сөп бу викторинабыт. Онтон 27 ноября бу уже бэйэтин срогугар фольклор киэнэ буолар. Дьэ бүгүн фольклордар 27 ноября. Ый бүтүүтүн диэки буолуохтарына ити конкурстар, викториналар. Онтон декабка Урааҥхай тылын сүөгэйин уймаан диэн бу саха литературатыгар тылыгар конкурс буолар. Бу балаһыанньаны отто билэҕит биирдии оҕо киириэхтээх оскуолаттан биирдии оҕо урукку курдук команда буолбатах. Биир хаамай уһулуччу оҕо оскуолаҕа ыытан бараҥҥыт ол онно кыайыылаах Классыктан оҕолорго. баттыгыт. Ати алтыстан ахсыска Оҕо биирдии классыктан Биир Оҕо оҕо. түнэ биир оҕо. Биир оҕо. Алтыс ахсыс класстан. Оннотон руководителлээх эйиҥкэлэлэрэ буолуо, салайааччылар. Уонна вдруг да элбэх оҕо кыттан хааллаҕына призка тиксиэхпит суоҕа диэн доктор Балахата школа бэйэтэ спецприз анаан кэлиэн сөп оҕотугар, эбэтэр атын оҕоҕо кимиэхэ эмит биэриэн сөп, эбэтэр вообще үчүгэй атын приз олохтуон сөп. Биирдиилээн школалар да олохтуохтарын сөп, тэрилтэлэр даҕаны. Сөп. Уонна литературнай конкурс диэн эмиэ бу оҕо дьоҕурун сайыннарарга биһи ыытабыт. Литературнай конкурс диэн былырыыҥҥыттан ыла ыытабыт. Ол конкурс балаһыанньата школаларга эмиэ барда, былырыын эмиэ барбыта уонна хаһыакка эмиэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Ити Алексей Данилович салайан ыытар, биһигиттэн уонна таммахтар литературнай түмсүү ыытар. Сөп. Уонна Значит, биллэриилэр ити курдук. Итинэн бүтэ кыра тиилэрдээх киһилэрдэ Он тугу эрэ туох дьаараланын. Онно бала мин тугум тэһэр. Ити оҕо тээҕэтэ даҕаны хайыыр. Мин аптарытым да түһэр. Элбэх удар, элбэх. Хос-хос удар түһэр удар. Ол оҕо кэнники элбэх хонон Кэлэйэн хаалар. Короче, онно оччолорго мин маны ыппатахтара. Онно тайгаан, илоҕан итаан онон бүтэр. Онтон уонна өссө биир бу отрицательный туохтуур вопрос, вопроһум ити. Бу Бүтэйдээх оскуолатын коллективыгар уонна Бүтэйдээх культурно-эстетическэй центрын үлэһиттэригэр барыларыгар өссө төгүл махталбытын биллэриэхэйин. Уонна бу барыгытыгар бу бүгүн кэлэн баччалаах айаны айаннаан кэлэн бу семинар этэр кырдьахпыт этэ диэн опыт атастаһыахпыт этэ диэн саҥаны тугун этэ кэлэн көрүөхпүт этэ диэн кэлбит бары куруһуок салайааччыларыгар уонна бу особенно Дириҥнээҕи культурнай оҕо кружковой межшкольнай центрын үлэһиттэригэр махтанабыт уонна биһи бу Дириҥнээҕи коллегаларбытыгар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун историятыттан диэн кинигэбитин уонна бу биирдиилэригэр вымпел Майинский дом пионеров диэн городской да буолла уонна маннык диэн суруктаах күндү Дириҥнээҕи доҕотторбутугар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун оҕо кииннэрин үлэһиттэрин аатыттан бары үтүөнү, үгүс үчүгэйи ситиһиилэри баҕаран туран диэн туттарарбыт көҥүллэр. Уонна үөрэҕирии оройуоннааҕы управлениетын бочуотунай грамотатынан наҕараадаланар Бүтэйдээхтээҕи оҕо культурнай-эстетическэй киинин директора Попова Надежда Михайловна оройуон куруһуогун салайааччыларын семинарын тэрийдин иһин. Управление Эмиэ маннык же грамотанан наҕараадаланар оҕо дьоҕурун сайыннарыыга кыһамтатын уонна ситиһиилэрин иһин эн остуол Сахалыы астара куруһуок салайааччыта Семенова Матрена Тимофеевна. Уонна маннык грамотанан наҕараадаланар Илларионова Елена Дмитриевна, Төхтүрдээҕи оҕо айымньытын дьиэтин уус-уран оҥоһуктарын куруһуогун салайааччыта. Маннык грамотанан эмиэ Павловскайдар Кычкина Евдокия Федотовна билин кэлбэтэ уонна Скрябина Анна Прокопьевна этэ. Кини уже атын оскуола тугар көспүтэ. Оскуола час курдук ыыталаан кружогун иистиэнэ. Сөпчө манан семинарбыт түмүктэнэр. Ити этиилэргит барылара тиһиллэн болҕомтоҕо ылыллыахтара инникитин уонна билигин билигин бары бараммыт ужинныыбыт. Домой, домой, никаких дома поужинаете. Что это такое? Я тоже. Дома будете ужинать. Домой. Бронток сосед, а? Как интересно. Никаких. Пускай домой.